So this is my second destination. Ayan. I don't know this place. Lakrabang. I guess Lakrabang. Say hi. Hello, make a shout out. So, ayan siya. Diyan lang kung magbantay niyo mo. So this is the second destination. So we will go there inside. So the inside is something like coffee shop. Oh, I don't know. It's my first time. Yes. So and behind is restaurant. So we will explore inside. What's going inside? So I am here now under the airplane. Soon later we will go inside, explore what's inside. So at first we will buy the coffee because I love coffee. Okay, see you. We will explore inside. It's a big plane. We want to go after. We have to buy the ticket. 30 minutes. 30 minutes though, 30 Oh, okay. minutes. And how much? With coffee? No. Exchange coffee. So Upstairs. where we can get the coffee? Upstairs or here? On the top? Okay. Okay. So we will have wait 30 minutes. Something happening. Okay. Okay, true. So we buy already the ticket. This is not buy one get one. One for me and one for her. So this one is 120 baht and with coffee. So we can drink the coffee on inside the airplane. So see you later guys. So we will explore what's inside. It's very interesting. Okay. So we will wait the number 13. This is the airplane before, and then I don't know what happened. So Captain Johnny, yeah, 747 coffee. And now he well like this. You make the coffee, and that's the inside. And here's the coffee salsa. Ano siya? Kape salsa? Native. Coffee salsa, native coffee. So boarding time 30 minutes. 30 minutes in, 30 minutes. So 30 minutes. we will wait 30 minutes before we go upstairs. Are you excited to board on the airplane? I'm excited to drink coffee. I love coffee. So this is the boarding gate. Gate pass. So are you happy? Half tired. So this is the second destination. Second destination. 2 more Fly to Bahrain. or Fly to Poland Poland. or Okay, see you Poland after an hour. Okay. and hi guys. I meet my old friends in the airport. Is that Boarding your car? gate. So since her flight, we are the same flight. Okay. She Pick it bound up to there. Chicago, Are you both? and I am from Los Angeles. So we will split out inside because we are the same. Are you busy, madam? She's busy. Selfie. Selfie. Somebody arrived. Video mo ba? Okay, selfie. 1, 2. One more. Video ginada. Pwede na ay picture. So we are now entering the platform. Platform going to the inside the 747. This one 747 Thai Airways. So let's see inside. So we are now ที่ทำ inside. มาด้วยกรุณาดูแลบุตรหลานของท่านอย่างใกล้ชิดขณะออกไปถ่ายรูปบริเวณปีกเครื่องบินครับ For your own safety, please beware while taking photos at the observation wing. ห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มจากภายนอกมารับประทานภายในเครื่องบินครับ Please contact
this is the food now inside the airplane. Yes, this one. So we will wait the coffee. Coffee. Telephone number is Equally smoothie. And half at 50 baht. และในวันนี้ทางเจนติจิตคาเฟ่มีความยินดีและอำนวยความสะดวกด้วยความเต็มใจตลอดการเดินทางขอบ So คุณ my ครับ order is, Thank we you will for see your here. attention. We are pleased to provide a 747 cafe service. We hope you enjoy and have a pleasant flight. Do you have caramel macchiato? Caramel macchiato. Caramel macchiato hot. Hot. Yes. So my order is caramel macchiato because I love caramel macchiato. Yes. Okay, thank you. So we will find the place. Huh? Up or up, down? Maybe later, no? Okay, so we will go upstairs. Yeah, we will go outside first. So we are now inside. No space. So we will find a place. I think it's more convenient in outside. ดำจริงๆแล้วกล่องดำเป็นสีส้ม So this is my order. ครับ Yes. ที่เรียกว่ากล่องดำเพื่อให้มีความลึกลับ I ครับ love และ caramel ในจุดถัดไป macchiato. ครับผมบริเวณตรงใจกลางคอฟฟี่บาร์ครับทางผู้โดยสารจะเห็นคอฟฟี่บาร์นะครับผมซึ่งเราได้มีการตกแต่งโดยใช้หน้าต่างของเครื่องบินนะครับผมเราประดับตกแต่งอยู่ตรงบริเวณคอฟฟี่บาร์ด้วยนะครับ I love ส่วนคอฟ coffee. ฟี่บาร์ตัวนี้ This is เราตั้งใจ caramel ให้เป็น macchiato. จุดเทคออฟแล้วก็แลนดิ้ง We are ของสนาม inside บิน now. นั่นเองซึ่งทางผู้โดยสาร Inside the จะเห็น airplane. ได้ว่าบริเวณ Yes. พื้นของห้องโดยสารของเรา จะมีลักษณะเป็นสีดำคล้ายๆทางม้าลายแต่เราได้มีการสรรสร้างและดีไซน์ให้เหมือนกับรันเวย์ในสนามบินครับซึ่งจุดเทคออฟจะอยู่ตรงบริเวณแคชเชียร์และจุดแลนดิ้งจะอยู่บริเวณตรงรับเครื่องดื่มนั่นเองครับและในอีกหนึ่งส่วนที่พลาดไม่ได้เลยนะครับผมที่เราภูมิใจนำเสนอมากๆนั่นก็คือโต๊ะที่มีความยาวร่วมถึง 7 เมตรครับซึ่งอยู่บริเวณด้านหลังของเครื่องบินซึ่งโต๊ะหลังนี้เราดีไซน์และสรรสร้างขึ้นมาให้เปรียบเสมือนกับปีกเครื่องบินในยุทธศวรรษแรกๆที่ได้มีการผลิตเครื่องบินมานั่นเองครับซึ่งมูลค่าของโต๊ะหลังนี้นะครับมีมูลค่ารวมถึง 500,000 บาทเลยทีเดียวและในส่วนที่2นะครับผมที่อยู่ชั้น2ของเครื่องบินก็เป็นอีกหนึ่งส่วนที่น้องๆหนูๆที่มาในวันนี้พลาดไม่ได้เลยนะครับผมซึ่งอยู่บริเวณห้องกัปตันนั่นเองซึ่งอยู่บริเวณชั้น2ของเครื่องบินครับบริเวณชั้น2ของเครื่องบินนะครับผมเราได้มีการสรรสร้างและดีไซน์ให้เหมือนกับ private jet หรือห้องโดยสารที่มีความเป็นส่วนตัวมากๆSo a few minutes guys, we will going back to another place. So this is the second stop. I love this place because I love coffee. And the ambience is very nice. So it's amazing. I really appreciate it. It's pretty cool. I feel hungry, but since I drink coffee, it's like more than I eat too much. Because I can get more energy. I love this. We will go now. Okay, so we will go, guys. So the next 2 more destination today, 3. So say goodbye and say next Chinese temple.
Okay, I hope that you like it my video. See you next time.